အဓိက ပါဝင်လှုပ်ရှားသင့်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာများ အမည် အမြန်ဆုံး ပြန်နိုင်ပြီး ရခိုင်ပြည်သူပြည်သားများနဲ့အတူ ငြိမ်းချမ်းစွာ နေထိုင်ရအောင် ပံ့ပိုးကြပေးသည် ဖြစ်ပါတယ်။ မေတ္တာရပ်ခံအပ်ပါတယ်။ NRP Sanam, let's go! Let's go! Let's go home! Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alem ulama, activist báin, bála asó buli acá gorí, Allah beggúnore bála rakók. Hóbor abor tuli diba, beci cúkuriya. Ó, yián to ekkán topic, 1 minit 27 sekend. E Bangladecor hortal zibá niki aijja demonstration gorer, ibar babote bout dhilla hóbor ókkol laimme, bout dhilla banner ókkol dóri aró koumiyotir mazé beca beci hotá tará hoódde fúna zar. Toi screenshot yiánor mazé ziyán video mazé hotá hoór fowaiye, mok hotár mazé hoór. Toi te foriyar hoór, e lekár mazé lekí diyé endilla. Toi tará ziyán ehón gorér, yián óilde zasé ekkán nizor ekkán mar, ami nainge hoódde Bormar beci se. Toi nizor decor iya, nizor ma bafor dec. Añárar ma baf eçe óiye, añárar dada dadi eçe óiye, añárar fordada eçe óiye. Endilla beggúne yiánore hoóito saá de ki ami nainge. Toi nizor woton. Toi nizor wotonor mazé nize zaito fella buli añára ham yián gorír, añára zaito sair. Toi yá bade yó héçe ziín majority, minority Mok ókkol asé, endilla ítarar fúañti añára cúndor gorí, añára ador muhábbot gorí, endilla ezzone ezzone añára dei fari fán gorí añára táito sair. Endilla mikká gorí zasé tará beggúne abas tulé deriya. Toi aijja ehóno fitina fossator hotá no óile, toi yián ziyán abas tullé, yián zasé endilla ekkán abas. Eçe taráre ekkán mana goijjé de ba ziyán oinno, toi oinno demand, bout dhilla gorí demand goijjé asé, lekin híinore aijja hotá no hoibar mana goijjé de ba. Toi mana goijjé de yiánor ekkán modu asé. Toi yián añí lamattú hoir. Toi ehónor ziyán ehón banner dóri, banner no dóri, ziín niki demand no dóri, ar hotá tará drastic zasé tará sar, ziyán niki hók sar, ziyán niki tará, amin tará hoódde asé ekkán hákikotor zasé sar de yián óilde nizor decót nize zongói. Toi nizor decóttu aiccí, nizor decót nize zaiyum, yián óilde añárar maar dinna, bafor dinna, añárar dadar dinna, añárar bout bosór óite añárar héçiyar bacinda, añárar héçiyar woton, yián añárar woton. Añára héçe zaibálla buli sair. E hotá beggún híin eriya. Zedún bái ende eçe hotá hoór, beggún híyan, eçe honó oinno hotá nái. Aijja añárar yián dile zaiyum, yián dile no zaiyum, híyan eçe hotá no hoó. Eçe hotá ziyán hoó yián, e fowaiye ziyán hoór yián óilde akiri hotá. Akiri hotá óilde eçe ziín majority, minority, majority koum ókkol asé, ítarar fúañti añára uggwá majority koum, añárar fúañti toiya, añára cánti gorí, endilla bála gorí zasé tagoiya, ítarar fúañti en hoó. Te en óile hotá buzá zadde ziyán ítara abas gorér, ín duniyaiye fúnibo, toi duniyaiye zanibo, yá bade Mok zuban, Borma zuban zedún asé beggúne zanibo, yián ekkán drastic, yián ekkán amin tará beci cúndor ekkán topic, endilla buzá zar. Tiyá bade yó asé koumor bútore ekkán confuse óiye de hotá yián. Añárar maincór bútore ziyán ekkán confuse óiye aijja 2-3 din ódde. Yiánor sombonde hotá hoó giyé. Bout dhilla media ókkolottu hotá baire, bout añárar activist ókkol endilla añárar Europe, America mazé asé de bái, endottún hotá in baire. Yián keén zasé ekkán zindigi bór demand loiyóre añára mori giyói, aijja demand sára keén yián hondilla ódde mamela, demand sára keén zasé demonstration, hondilla mamela, yián hoiyóre bout zone ekkán buzito sai. Toi añí zeddúr research gorí ar faiyí, onoráre yián añí buzái dito sair de ki hoilé. Toi yián ekkán endilla ekkán modu óiye aiccé eçe, zeén niki Bormáttu 2017 mazé ziín refugee óiye, 8.5 lak foijjonto refugee óiye. Te tará to 7 lak, 6 lak, hoto dhilla hoó eçe, lekin goni yaró saito saile 8.5 lak foijjonto tará yián fa Bangladecor hísafor mazé. Héçe agor asé 2-3 lakor uore, ene tene 10-12 lak. Te ehón Bormaye agori noloi aró iya zin zasé lis diyé Bangladece, hínor mazé zasé tará 8.5 lak foijjonto lis zin Bangladece diyé. Te hínottú zasé Borma hókumote basi aró bana 56 házar no hodún fade buli. Te tará kula hale 56 házar hodún fade, ar undule no fa. Te ar añí de hedún no fair, bana edún fai de, yián fai de. Tará barbar uggwá repatriation ot diya. E repatriation or mazé zasé tará yián, hotá yián tuli de re. E barbar yián or mazé tará loi ar bazi zar goi. Te uitará hoódde ki, hotá híyan loiyaré zasé, itará añára 500 loiyum, 200 loiyum, 300 loiyum. Age inore añára zasai saiyum, inore zasai añára cek goríyum, inore IDP kemot rakíyum. Yián to añára taráre zin, añára terrorist, hóraf manúic fai, ítarare añára ziyólot diyum. Zin gom manúic fai, ítarare añára zar zagat taré taré diyum. Te zin asé, bec kom óiye, ítarare añára IDP kemot rakíyum, hén te foila lóti Borma hókumote hoi raikké de asé. Borma hókumote hoi raikké de hín bade yó, ehón ziyán tará barbar bazi zargói, Bangladecor hókumote repatriation or mazé. Tará 8.5 lakor mazé tará bana 56 lak bana hín faile, yián ekkán mamela dhoóñr mosola noó. Yián mosola yiánore tará ehón báfi ar zasé. Ehón ekkán endilla, zibá niki, Allah yarhamu, Mastor Muhibbullah tará zibá niki usong gorí ar uggwá party eçe asé, zibá niki Arkan Society, zibá niki ARSST zibá asé, íba loiyaré tará uggwá inan goijjé hotá hoiyé. To hotá hoiyé de héçe bútore bana party híba buli noó, aró munozzama party ókkol asé. Te aró munozzama party ókkol tará fúañti asé, tará loi mocuwara asé, endilla international community asé. Te tará bútore ekkán asé, understand hotá hoiyé de kiyán hoilé, tará bútore gua. Te tuáñra uggwá endilla abas goró, zeén niki demand timand sára, toi bana zasé, añára decót zaiyum boi, hotá íba hoibá de, go home. Te añára nizor zaga nize zaiyum boi, añára cántir sáte táibolla sair en hoiyaró, tuáñra go home hoiyaró, tuáñra ekkán zasé, endilla ekkán abas tuló, endilla ekkán hotá tará mocuwara ói bade, tará zasé e macor 19 tarik aziya zibá soler, íballa buli ekkán program óiye de eriya. To program zibá óiye íba zasé Bangladecor hókumotor torfóttu mocuwara loiyaré óiye. To mocuwara ziyán óiye yián zasé itará Bangladecor hókumote to mazé añáráre dibálla, refugee in de furaibálla buli itará loiya, itará doiya, en mazé to mazé beca beci hotá tará soli aiyér. Te ér bútore zasé yián ekkán rasta apnaiye de kiyán hoilé hítarar to mazé objection aiyér. In beggún zasé Rohingya noó, añára zin loiyum, in endilla loiyum, en zettók kor. Te Bangladecóttu ekkán hottá loi hoiyé de beggún dibálla buli ekkán tará system báippe de éçe. Tará hoó de ki duniyar muúntu ekkán tuáñra endilla abas tuló, ze abasor zoriya duniyar doktor ókkol lore. Endilla ekkán abas tulto hoiyé de. Zeén niki yar age Mastor Muhibbullah ekkán tullíl abas, endilla abas zasé onora aró mottó ekkán tuló hoiyaró, fottí keme keme, fottí kemor manúic loiyaró zasé, mocuwara goríyaró zasé, tará endilla mazi ókkolore zimma di, endilla manúicore buzáiyaró, ham yiánore 2-4 macor uore uore yián training di tará. To yián endilla ekkán zasé, mocuwarar sáte óiye de mosola yián, aziya onora ziyán 19 tarikor mazé demonstration onora dekór Bangladecor zominor mazé refugee kemot, in beggún zasé mamela híyan. Yián óilde zasé arek zonottú buzá foredde, yián ekkán rasta tiyar goredde, añára honó demand sára zaiyum de hílla noó, demand to bout dilla tákibo. Lekin yián ekkán duniyai fúne fán manúic, inde beggún Bormar manúic, inde Bormar zoiya manúic na. Toi héen hoiyaré zasé duniyai ekkán deké fán, yián ekkán Bangladecor hókumotor faátottú ekkán rasta apnaiye de yián buzái giyé de. Toi research goijjé de ér bútore bout dilla manúic loiyaró zasai no gorí niya. Toi in ér bútore asé de endilla solla mocuwarar mazé endilla báiyain de. Hotá yián zasé gelde hailla ratiya hoiyé, yián zasé Bangladecóttu hotá yián faa giyé endilla ar. Te e foijjonto zasé yián onora eddur foijjonto buzí faijjó buli acá gorí. Te hámaka hono aziya demonstration ibá gorí mottor hono Bormai manúic beggún logi giyé de giyé hara endilla no. Yián ekkán zasé rasta, zeén niki Rohingya koum beggún zasé Arkanor zominor mazé kengori zaibo hoódde yián ekkán rasta toiyar gorédde. Toi rasta toiyar gorón mani, Ehón to duniyaire fúnaiyaré, duniyaire daháiyaré gorá foribó de kiyólla Rohingyar mosola yián ende ói no fare, yián Rohingyar issue hoó de yián international issue. Yiánor mazé beca beci asé, maincór rot giyé, modot giyé, maincór zasé jane male, international community ókkole beci hédmot goijjé, beci zasé yiánor mazé modot goijjé, yián ekkán endilla cis. Toi yiánor mazé zehón ekkán cis óite, hámaká international community to hámaká zana foribó, sina foribó, buza foribó. Etolla buli asé yiánor mosola addilla. Toi yiánor mazé asé ekkán genocide óiye, tomar mazé elan asé. Toi iín beggún asé mosola óiya foribó. Yá baade ICJ court, Argentina court, iín beggúnor mamela zettór mazé beggún ói aibó, iín onekkán asé, onek automatically asé, Arkan ola, Arkanor zobinor mazé incállah ijjotor sáte zaibolla buli iín beggún toiyar óibo. Te etolla buli buza foribó de kiyán hoilé, te yián ekkán hámaká hono manmani no, yián ekkán solla mocora loi goijjé de ham, endilla buza zar diri. Te onora e foijjonto buzi faijjó buli aca gorí. Allah beggúnore buzibálla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.